بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد. Yang tiang hormati dan yang tiang muliakan, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para kiai, para penghulu, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, saudara maupun saudari tiang, singkatnya jamaah pengajian Dusun Telotok Asri, yang semoga senantiasa tekicanan kesehatan, tekicanan kemudahan rezeki, tekicanan pertolongan dan keberkahan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu tiang yang dimuliakan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq malem mangkin niki, insya Allah, temulai bahas tentang fikih, bahas tentang hukum-hukum atau tata cara tiang pelungguh senamian ibadah jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tiang mulai dengan masalah berembe carente ngulu. Sengaq care ngulu niki adalah sebagai napi aran syarat sah atau sebagai kunci daripada ibadah solat. Jari amun ngulu niki ndeqne kenaq carente gaweq, amun ngulu niki ndeq sempurna, ndeq sesuai maraq entan tajah isiq Deside Nabi atau Deside Allah, maka otomatis ngulu tiang pelungguh senamian niki ndeqne sah dan berakibat solatte milu ndeq sah. Nah, namun sedeqman tiang bahas masalah fikih ngulu niki, mungkin eleq pertemuan pertama niki terkait masalah fikih niki, tiang akan sampaikan untuk tiang pelungguh senamian tentang keistimewaan atau keutamaan tengulu. Jadi perlu tetahu apakah ngulu niki hanya sebatas gerakan-gerakan atau sebatas ibadah, laguq ndeq naraq makna atau faedahne. Nah, mangkin dengan tiang bacakan tiang pelungguh senamian hadis-hadis Deside Nabi tentang kabar gembira atau istilah Arabne targhib, kabar gembira bagi dengan saq rajin ngulu. Kabar gembira atau motivasi bagi dengan-dengan saq males ngulu. Aden berembe setelahne dengah, setelahne bace upaq dan keistimewaan langan Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam niki, sehingga tiang pelungguh senamian termotivasi, pacu jarine tengulu. Bahkan walaupun ndeq harus nunggu solat lima waktu baru temele ngulu. Nah, berembe aden te tetep jagaq saq aran ngulu niki. Nah, untuk menyingkat waktu, araq sekitar 12. Niki masih lueq sebenarne. Jadi lueq upaq te langan Deside Allah amun te rajin ngulu. Saq pertama, untuk dengan saq rajin ngulu niki, jaqne tejauhan oleh Deside Allah langan kejelekan dan kejahatan syaitan. Jadi segala permasalahan-permasalahan rumah tangga, permasalahan eleq masyarakat, permasalahan kance batur, niki adalah ndeq lepas langan tangan-tangan syaitan. Kadang syaitan ie kompori ite, akhirne ite besiaq kance semeton. Syaitan kompori ite, besiaq kance senine semame. Syaitan ie kompori ite sehingga terjadi perkelahian, bahkan berujung kepada pembunuhan. Semua niki adalah karena tipu daya dan pengaruh syaitan atau setan. Nah, amun te kereng jagaq udu, amun te kereng jagaq ngulu, Deside Allah jauhan itene, hindari itene langan kejahatan dan kejelekan syaitan niki. Nah, amun te merase kadang iniq te kereng napi aran sili atau kereng araq masalah, mungkin niki syaitan ndeqne mele engat ite tentram, ndeq mele engat ite nyaman kance anak seninante, atau kance tetanggante, atau kance baturte. Niki adalah pengaruh syaitan. Karena syaitan niki berusaha, ne maraq ibaratne, ye nyulut api, sedut api, berembe adene berkobar, adene pade ribut, adene pade besiaq. Nah, salah sopoq adene tenang kehidupan berumah tangga, bermasyarakat adalah tepacu-pacu ngulu. Jadi insya Allah terhindar te langan kejahatan dan keburukan syaitan. Maraq basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal ghadaba minasyaitan." Ite girang sili niki basen Deside Nabi syaitan. Mangkin apalagi tiang pelungguh saq due hate sering atoq TV, berita-berita tentang pembunuhan, penyiksaan, penyekapan, niki timbul karena sili atau karena emosi, marah yang ditimbulkan oleh syaitan. Akhirnya araq saq temati, araq saq tegantung, araq macem. Niki faktornya adalah rasa marah dan emosi. Nah, basen Deside Nabi, "Innal ghadaba minasyaiton." Ite sili niki datengnya langan setan. "Wa inna syaitana khuliqa minan nar." Dan setan niki teciptaan oleh Deside Allah niki langan api neraka. "Wa innama tutfa'un naru bil ma." Setan niki teciptaan langan api. Nah, amun te mele pedaq api niki, maka pedaq api niki, syaitan niki dengan aiq. "Fa idza ghadiba ahadukum." Nah, niki perajahan langan Deside Nabi. Amun tiang pelungguh sili, amun tiang pelungguh gedek, araq emosi eleq angente, eleq pikirante, "Falyatawadda." Obatne basen Deside Nabi adalah jelap-jelap ngulu. Nah, niki obat langan Deside Nabi dan tentu niki adalah wahyu langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Nabi niki setiap napi subul langan lisan beliau yang mulia niki ndeq naraq nafsu. Ndeq maraq ite kadang te ngeraos penoqan nafsu. Amun Deside Nabi, amun ngeraos niki adalah wahyun yuha. Basen Deside Allah, wahyu saq tewahyuan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki faedah te ngulu. Nah, mangkin amun tedengah saq pertame, saq kedue sampai ke-12, insya Allah aden te rajin bae ngulu, walaupun ndeq te jaq sembahyang. Amun te merase batal wudu te, jelapan te ngulu. Mben te bersih, mben te mones, mben te becerah wajah te, dan jemaq ie jari penerang, jari tande eleq hari kiamat. Ie side tepanduq isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian keistimewaan atau kelebihan saq kedue dengan saq girang ngulu niki adalah al-wudu'u sababun fi ziyadatil umri wa mahabbatil malaikati. Amun tegirang ngulu niki sebab ie teromboq umurte. Nah, amun tetakut mati, kereng-kereng ngulu. Jari insya Allah jaqne teromboq umurte oleh Deside Allah. Kan selapuqte takut mati. Laguq takut mati tekanggoan amun te merase kurang lengkap taubatte, kurang lengkap amalte. Nunas jok Deside Allah adeqn teromboq, adeqn pacu, adeqn lueq ibadahte. Nah, niki takut mati yang terpuji. Laguq takut mati, takut meninggalkan harta, takut meninggalkan napi aran harta benda. Nah, niki maraq basen Imam Ghazali, niki yang tercela. Nah, jari wudu niki basen Deside Nabi, ie sebab adeqne teromboq idupte, teromboq umurte, wa mahabbatul malaikati. Kedue, jaq tesayang isiq malaikat-malaikat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, maraq basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala li Anasin radhiyallahu anhu, Deside Nabi bebase jok sahabat Anas bin Malik. Nabi basene, "Ya bunayya, wahai anak tiang." Anas bin Malik niki sahabat masih kodeq, ne tesetor isiq inaqne, langsung tejauq isiq inaqne jok Deside Nabi. Adeqne berkhidmat, jari pelayan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sahabat Anas bin Malik niki usiane masih kodeq. Ie baitan sendal Nabi, ie baitan aiq isine ngulu, ie baitan isine bersuci. Nah, niki Anas bin Malik. Nah, Deside Nabi bebase jok Anas bin Malik, "Ya bunayya, wahai anak tiang, asbighil wudu, bagus-bagus, pacu-pacu, solah-solah, sempurnakan wudu de. Adeqne bagus, adeqne sempurna care de ngulu. Yazid fi umrika, jaqne beromboq nyawe de, jaqne beromboq umur de." Nah, niki base Deside Nabi. Dan Deside Nabi niki, beliau niki adalah as-sadiqul masduq, ie maha yang jujur. Sadiq, ie jujur, masduq, dan terpercaya. Napi saq basene, napi saq keluar langan lisan Deside Nabi niki, selapuqane adalah wahyu, ie kenaq. Nah, mangkin Deside Nabi bebase, "Amun de mele panjang usiante, amun de mele panjang umurte, asbighil wudu, ngulu secara sempurna." Berembe care ngulu sempurna? Nah, insya Allah eleq pertemuan saq akan datang, ie tebahas care ngulu saq kenaq, saq pajah isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ndeqne ngulu saq sekedar ngulu, colet-colet, yang penting basaq mue, basaq ime, basaq nai, langsung taek musala atau taek masjid. Nah, jemaq tebelajah berembe care ngulu saq pajah isiq Deside Nabi sesuai dengan mazhab Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu. Kemudian napi basen Deside Nabi, "Wa yuhibbuka hafidhaka." Dan side niki amun de kereng ngulu, amun de jagaq ngulu, jaq de tesayang isiq malaikat saq jagaq ite eleq kiri maupun eleq kanan. Nah, niki saq kedue. Jadi adeqn temotivasi, adeqn terajin, adeqn te ndaq sagaq saq aran ngulu. Bapak-bapak dan ibu-ibu tiang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelu, upaq tengulu niki adalah al-wudu'u yudhibul atham wadz-dzunub. Ngulu niki ie teteh, ie telangan, ie hapus dose-dose salaq te. Dari amun te rajin ngulu, insya Allah dose salaq te niki tehapus oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ite searan manusie niki sai-sai kecuali Nabi Muhammad. Searan manusie niki ie ndeq lepas langan dose dan khilaf. Sai-sai, tiang terutama, selapuq te kecuali Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laguq kadang kan tingkat dose te berbeda-beda, macem-macem. Araq saq teuji dose, misalkan zina, maling, ngerampok, atau macem-macem, hasad, girang gibah, girang namimah, adu domba, girang lekaq, macem jenis dose niki. Jadi setiap ite niki adalah, napi aran, memiliki dose dan kesalahan. Jadi ndaq te merase laun, oh, ndeq sembel taek leq masjid, dengan masjid no dengan suci doang. Akhirne ndeq mele taek jok masjid sembahyang, atau ndeq sembel bergaul kance dengan saq pacu sembahyang. Ndeq, justru ite saq merase penoq dose, penoq salaq, aden te bergaul kance dengan-dengan saq solah. Amun te merase ite niki lueq dosente, lueq kesalaqante, bergaul kance dengan saq pacu. Mane-mane jemaq ngoneq-ngoneq, insya Allah milun tepacu. Ngoneq-ngoneq jaqne nyentrum. Makane maraq basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, batur niki teibaratan, batur saq solah niki teibaratan penjual minyak wangi. Amun te bergaul kance penjual minyak wangi, dakaq te ndeq beli, mane-mane te mauq ngerasaq sekediq, mauq te idap, mauq te ngerasaq. Nah, amun te bergaul kance dengan lengi, teibaratan maraq dengan bergaul kance tukang elas. Ndeq ne kene percikan api niki, mare-mane matene ikut sakit, ya, sengaq serminan dengan ngelas niki sakit milu matente sampe ne baq kadang, atau kene isiq percikan api, atau ite milu ambun pendet atau yang lainnya. Nah, jari ndaq te merasa, oh, masjid untuk dengan suci, ite penoq dose, penoq salaq, ndeq tesembel taek jok masjid. Delapan taek jok masjid. Sai-sai side, apapun kesalahante, te berajah taek jok masjid. Kan sampun tiang cerita tentang sopoq dengan Arab niki, ie bedue anak, aranne Ammar. Jari Ammar niki terlahir dalam kondisi ie cacat. Ammar niki terlahir dalam kondisi cacat. Amaqne ndeqne terimaq bedue anak cacat. Ndeqne sembel bedue anak cacat, sehingga Ammar niki terlahir dalam kondisi ie bute. Jari, sampe ne anak Ammar niki sampe umur SD, jarang tedemaq, jarang teumbaq isiq amaqne. Laguq berkat didikan inaqne, Ammar niki rajin sembahyang, rajin ngaji, sampe ne hafal Al-Quran Ammar niki. Nah, sopoq jelo, eleq jelo Jumat. Ammar niki eleq jelo Jumat, eleq jelo Jumat niki nangis. Nangis. Napi tangisne? Ndeq naraq dengan jaq tenten, denden, jok masjid. Nangis. Sengaq biase araq kakaqne saq tesayang siq amaq, ie doang denden jok masjid. Nangis, ndeq naraq kakaqne. Nah, dengahne ribut siq amaq, kumbeq ne angkaq kanak niki. Akhirne mele ne dengah sengaq ie nangis. Bu, kumbeq meq? Ndeq naraq kakaqku jaq, napi aran, jaq denden jok lalo masjid, jok bejumat. Akhirne berat rasene amaq niki. Jaq napi aran, jaq demaq, jaq lalo denden, enteh aku kance. Basene amaqne. Bapakne si Ammar niki, akhirne dendenne. Nah, ape basene amaq niki? Niki pertame kali tiang icaq masjid sejak pire taun. Tumben taek masjid. Selaeqne niki pire taun umurne tumben taek masjid malik. Gare-gare araq anakne saq nangis, saq soleh, ie mele tedenden jok masjid. Akhirne, bu tiang ngulu, tumben tiang ngulu malik, terus tiang engat Ammar niki sembahyang leq julu, milun sembahyang. Akhirne tumben seumur, artine setelah pire taun, ie gune malik sembahyang. Gune bukaq Quran isiq anakne Ammar niki, gune bace Quran. Padahal dalam kondisi bute, ie ngapal. Bu ie gune nangis terus amaqne. Ternyata anak saq selame niki ie ndeqne, napi aran, ndeqne telengoq, ndeqne sayang, ndeqne mele demaq. Ternyata anak yang hebat. Ie ngapal Quran, ie rajin solat. Akhirne sejak niki Deside Allah beng petunjuk hidayah jok amaq niki, akhirne jadi dan tobat. Nah, laguq setelah beberapa minggu niki araq tugas luar kota. Sayangne, setelah niki sayang amaq niki jok Ammar niki, sayang. Nah, araq tugas jok luar kota, sayang, jaq tinggal, jaq bilin anakne. Gune pesen jok inaqne, tiang jaq lalo juga jagaq anakte. Nah, seminggu ternyata Ammar niki ie panas demam. Akhirne berakibat ie meninggal, ndeqne, napi aran, ndeqne bedait kance bapakne, dalam kondisi bapakne leq luah meninggal. Nah, sedih dan tumben tiang sesedih niki. Nah, laguq akibatne napi? Amaqne, bapakne mendapat hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie langan muq petunjuk. Nah, mangkin ite jari kanak, saq mondok, saq masih kodeq, saq leq diniyah, silaq te berusaha aden te jari penerang eleq dalem balinte. Amun biase dengan toaqte ndeqne girang bace Quran, aden ite pedengah bacean mane-mane sesurat, due surat, telu surat, adene insya Allah dengan toaqte mauq cahaye hidayah langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki hidayah langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak dan ibu-ibu tiang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, basen Deside Nabi, keutamaan wudu saq telu niki adalah telang salaq dosente, tehapus salaq dosente. Man tawadda'a, idza tawadda'al muslimu, amun dengan Islam niki ngulu, basen Deside Nabi, "Dzahabal itsmu min sam'ihi." Jaqne sugul, jaqne telang dose langan pendengahne. Misal ini tedengah barang-barang saq haram, ini tedengah-dengah barang saq ndeq kanggo, insya Allah dengan tengulu niki jaqne telang dose-dose langan pendengahte. Wa basarihi, jaqne sugul dose-dose langan penentengte. Jaqne sugul langan penentengte. Mungkin ini tanpa sengaja atau sengaja. Ite serminan, serioqan barang saq ndeq kanggo. Jaqne sugul dose-dose. Wa yadaihi, atau langan imene, iniqne maling. Wa rijlaihi, atau naine, iniq nai niki kadune lalo jok barang-barang saq ndeqne kanggo. Nah, niki Deside Allah amun tengulu, jaqne tesugulan dosente langan pointe, langan penentengte, langan imente, atau langan kedua nainte. Niki keutamaan. Ya mangkin, amun te merase, laguq selapuqante merase. Maraq basen sahabat Ibnu Mas'ud, niki sahabat saq tejamin tame surge, saq teridoq, saq tesayang oleh Deside Allah. Ie deket kance Deside Nabi. Ie tejuluki ulama para sahabat. Laguq napi basene, eleq murid-muridne, amun ndaq deket laloq, basene aden ndaq terlalu anu laloq, amun sekirene Tiang pelungguh niki, basene Ibnu Mas'ud jok murid-murid, amun sekirane dose niki ye bedue ambu, ye araq ambune, niscaya kalian ni jane pade jauq jok langan ite, langan tiang. Amun seandai dose tiang ni sugul ambune, niscaya side ni jade bilin tiang. Nah, ini maksudnya bahwasanya ite saq aran manusie niki ndeq lepas langan dose dan salah. Laguq bukan berarti tejadikan sebagai pembenaran. Ye tepinaq jari tameng, pinaq te jari napi aran alasan. Wah, pas ne maling kan ite manusie pedose. Terus gawe merampok, oh ite pedose. Bukan niki maksudnya. Napi Deside Allah niki syadidul iqab. Tesebutan di dalam Al-Quran syadidul iqab. Amun dengan gawe dose, Deside Allah syadidul iqab. Napi aran siksane niki sangat pedih. Nah, kire-kire mangkin amun tegawe misalkan maling tame penjare setahun 2 tahun, ndeq temele, takut misalkan, apalagi amun tegawe dose, jaq tesiksa eleq api nerake. Wal iyadzu billah. Semoga tiang pelungguh senamian tejauhan langan siksa kubur dan siksa api neraka, dan insya Allah pade-pade tetamaq jok surge Al-Firdaus. Amin ya rabbal alamin. Kemudian keutamaan ngulu saq keempat. Al-wudu'u sababun fi qabulid du'a. Amun tengulu niki, ye sebab doente teterimaq oleh Deside Allah. Mangkin amun te merase kereng te bedoe, laguq ndeq tekabulan, laguq ndeq naraq napi aran, ndeq naraq jawaban langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, selain syarat-syarat saq lain, nah, salah sopoq syaratne adalah aden te jagaq wudu te, aden te ngulu. Maraq basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rawal Imamu Ahmad fi Musnadih. Hadis niki teriwayatkan oleh Imam Muslim dalam Musnadnya. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal. Nabi tiang pelungguh senamian bebase leq sopoq hadis, "Ma min rajulin yabitu ala tuhrin." Sai-sai basene. Sai-sai tindoq, sai-sai jaq tindoq atau mensare dalam kondisi ye ngulu. Sedeqman jaq tindoq, sedeqman rapet eleq ranjang, ye besuci juluq, ye ngulu juluq. Nah, jadi sedeqman tindoq, ye ngulu juluq. Tsumma yata'arru minal lail. Nah, kemudian amun ures eleq kelem. Jadi setelah ngulu, kemudian tindoq. Nah, amun ures eleq kelem, entah ures jam 12, atau ye ures eleq jam 1 atau jam 2, fayadhkurullah. Nah, nune ures no zikir jok Deside Allah julu semendaq. Zikir azza wa jal, wa yas'aluhu khairan min khairid dunya wal akhirah. Setelah ne berzikir niki, baru ne nunas kebaikan, baik kebaikan dunia maupun kebaikan akhirat. Jadi, ngase-ngase ini kan, amun tetindoq malem niki, musti kadang sekali, kadang due kali ente ngase. Nah, amun tiang pelungguh ngase, ndaq tidem julu. Zikir semendaq jok Deside Allah, setelah niki minta nunas kebaikan dunia. Napi kebaikan dunia? Napi silaq tunas. Entah niki mele sugih, mele napi, nunas kebaikan-kebaikan dunia, wal akhirah, dan kebaikan akhirat. Napi base Deside Nabi, "Illa atahu Allahu iyyahu." Base Nabi, kecuali jaqne tekabulan napi saq tunas de niki oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki base Nabi, tinggal teyakini dan tecoba. Nah, jadi, tengulu sedeqman tetindoq, ndaq telangsung tindoq. Kan minimal amun tengulu, aden te ndaq tegoda ndaq terganggu isiq syaitan. Kemudian bersih, mun tengulu, telang, ambun-ambun pendet, ambun kompor, ambun api selapuqan dalam kondisi, apalagi bersuami istri, tidur dalam satu tempat, nah, bersih. Nah, amun teures, misalkan tiba-tiba ures kelem, sempatkan zikir. Napi zikir? Bebas. Entah tebaca subhanallah, alhamdulillah, atau napi. Silaq. Dan terbatas setelah niki nunas jok Deside Allah. Ya Allah, tiang lueq utang. Dan tiang kemudahan aden tu bayah utang. Napi juga kebaikan dunia dan akhirat. Ya Allah, tiang bedue bije sedang kuliah, tiang nunas kebeng kemudahan. Atau misalkan napi adene mampu untuk menyelesaikan kuliah sampai S1, S2, S3. Niki ndeq naraq saq mustahil langan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Bayar kuliah S1 paling pire puluh juta. Mahal, ya murah dibandingkan penenteng saq beng isiq Deside Allah. Mangkin suruq dengan saq paling sugih leq dunia niki beli penenteng maraq saq tebeng isiq Deside Allah niki araq sanggup ndeq? Ndeq naraq. Jaq de jual kebon bangket pire hektar, ratusan hektar, jaq tebeli maraq penenteng saq maraq niki ndeq naraq dengan. Tao. Mungkin tao nepinaq penenteng palsu, laguq ndeq bau tekadu nyerminan. Ie sekedar maraq mate doang ruene, laguq ndeq bau tekadu nyerminan. Niki, napi saq tebeng isiq Deside Allah secara gratis. Apalagi sekedar rizki 10 juta, 1 juta, 2 juta, gampang bagi Deside Allah Subhanahu wa Taala. Tinggal teyakin jok Neneq te. Kadang ite ndeq teyakin, araq masalah lain-lain teputer, ndeq teyakin. Amun araq masalah, jelap ambil wudu, taek masjid, ngaji Quran, bace Quran, sembahyang, nunas. Laguq ite kadang amun araq masalah lain-lain tepite, lain-lain teselesean, ndeq tengadu jok Deside Allah. Amun araq masalah cerite, side doang tiang cerite. Side doang laguq akhirne selapuq dengan gobok dengah. Niki masalah tiang, side ndaqne tiang cerite. Saq sekeq saq tecerite, malik. Nah, ni bu, cerite siq tiang, side doang tiang cerite ni. Akhirne selapuq dengan dengah. Nah, amun temele rahasiante, masalahte, pesulitte, ujiante, ndeq mele tetaoq isiq dengan dan mele araq solusine, aden mele araq jalan keluarne, nunas jok Deside Allah saq pinaq masalah ni. Niki, ie lainte, mangkin amun araq napi juaq, nunas, sengaq ie beng te kehidupan niki, dan jemaq ie jaq cabut kehidupan niki. Nah, tinggal tenunas jok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Tinggal yakin doang mangkin. Amun teyakin, insya Allah, Allah kicanan tiang pelungguh senamian jalan keluar. Bapak-bapak dan ibu tiang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, keutamaan ngulu saq kelime. الوضوء قبل النوم سبب في الموت على الفطرة. Nah, niki saq kelime. Ngulu sedeqman te mensare, ngulu sedeqman te tindoq niki salah sopoq sebab te meninggal di atas fitrah, di atas iman atau di atas Islam. Artine, ite meninggal dalam kondisi ite muslim, ite beriman jok Deside Allah, ite solah. Ndeq te meninggal dalam kondisi jahat, ndeq te meninggal dalam kondisi kafir. Ite meninggal dalam kondisi fitrah. Beriman jok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Maraq teriwayatan isiq Imam Bukhari dan Muslim, langan sahabat Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Deside Nabi, أمر بالوضوء قبل النوم. Ie suruq ite sebagai umatne aden tengulu sedeqman tetindoq. Tengulu sedeqman tetindoq. وذكر دعاء النوم المشهور. Setelah tengulu, tebace doe sedeqman tindoq. Nah, وقال. Nah, napi base Deside Nabi, "فإن مت." Nah, amun tewah ngulu bute bace doe, amun sekiranya Deside Allah Cabut nyawente leq malem niki. Ite meninggal, ite mbilinan leq malem niki. Min lailatika, leq malem niki. Mutta wa anta alal fitrah, maka pelinggih meninggal dalam kondisi fitrah, dalam kondisi ite beriman jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fitrah niki ye suci, ye bersih. Nah, niki. Jadi, adente napi aran meninggal dalam kondisi solah. Saq keenem, keutamaan ngulu saq keenem niki, al-wudu'u sababun linaili syafa'atin Nabi. Amun te ngulu, girang ngulu, kereng ngulu, jaq te mauq syafaat. Jaq te mauq syafaat langan Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki saq aran syafaat niki, ie saq teantih-antih isiq umat Nabi Muhammad, ie tunaste bilang jelo. Eleq doe, atau napi aran, entah eleq selesai azan, selesai dengan ngebang, ite nunas syafaat. Atau eleq selesai solat, nunas syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, amun te mele mauq syafaat Deside Nabi adalah salah sopoq sebabne adalah adente rajin ngulu. Napi basen Deside Nabi, an Ibni Mas'udin, langan sahabat Ibnu Mas'ud, annahu qal, sahabat niki bebase, qila ya Rasulullah, wahai Rasulullah, basen para sahabat, kaifa ta'rifu man lam tara min ummatika yaumal qiyamah? Kire-kire jemaq eleq hari kiamat niki, berembe caren tiang, caren pelungguh, yaitu Nabi Muhammad, kenal, tao umat pelinggih, basen para sahabat. Kan umat Nabi Muhammad niki lueq. Saq bedait kance Deside Nabi niki kan eleq generasi sahabat, setelah niki mangkin tiang pelungguh ndeq tebedait kance Deside Nabi. Laguq amun te mele tekenal isiq Deside Nabi, salah sopoqne adalah dengan ngulu. Tiang pelungguh kire-kire misalkan jalan-jalan jok penas, tekuih terus tesapaq isiq Pak Bupati, seneng ndeq? Di antara ribuan dan ratusan misalkan eleq kantor niki, eleq lapangan niki, tiba-tiba side amaq ini, side inaq ni, lah seneng. Ini sekelas bupati, apalagi tekuih isiq gubernur, apalagi tekuih tetangga isiq. Oh, misalkan bedait ke luar negeri, oh ini warga tiang ini, Indonesia, tesapaq betenyaq misalkan jok napi aran, betenyaq jok pegedengan presiden, lalu, nah, niki tiang pelungguh jaq tedeng syafaat. Napi arti syafaat niki? Amun dengan saq waktu eleq mahsyar niki dalam kesulitan, di bawah terik matahari, jaq tetelolosan. Jaq tetengkahan oleh Deside Allah. Amun saq dengan jaq tame nerake, borong tame nerake. Amun dengan saq sampun tame nerake, jaq tesubulan. Niki syafaat langan Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amun mangkin tekuih tesapaq isiq pejabat doang seneng, apalagi tetundang secara khusus. Nah, niki saq undang, saq tandaq teniki, saq kenal, saq kuih teniki adalah Deside Nabi, walaupun ndeq tuah bedait. Deside Nabi meninggal 1400 tahun yang lalu. Nah, mangkin amun te mele tesapaq, tetandaq isiq Deside Nabi, tekereng-kereng ngulu. Sengaq uduq tiang pelungguh senamian niki, ie bercahaye jemaq. Jane sugulan cahaye langan ime, langan nai, langan muante. Araq basen Deside Nabi, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, kire-kire jemaq leq hari kiamat berembe care tetandaq, berembe care pelinggih taoq umat-umatte?" Maka Rasulullah mengatakan, "Hum ghurrun muhajjalun." Jemaq imene, naine, muene, jaqne bersinar. Nah, ie langan tetandaq, berarti amunne bersinar, ie umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti amun ndeq bersinar, berarti umat nabi-nabi saq lain. Nah, jadi umat nabi saq lain min atharil wudu. Sengaq niki adalah karena pengaruh ie girang ngulu. Jadi baru enam keutamaan ngulu. Insya Allah tebahas eleq pertemuan-pertemuan saq akan datang. Setelah niki baru insya Allah tebahas tentang berembe care te ngulu sesuai napi aran saq tecontohan oleh Deside Nabi dalam mazhab Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Berhubung niki sampun azan, insya Allah tecukupkan sampai di sini.